بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ӏумдатул Ахькам чохь Делан Элчанна ламазан куц дуьйцуш ду вай, ламазан сифат дуьйцуш ду вай. Тахана а 90-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду. عن أبي مسلمة سعيد بن يزيد, аьлла: سألت أنس بن مالك, Анас ибн Маликига хеттира ша, رضي الله عنه: أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في نعليه؟ Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, когахьа мача йолуш ламаз дора аьлла. Хеттан цо, когахьа сандалик йолуш ламаз дора, نعل сандалик ю. Сандалик йолуш ламаз дора аьлла хеттан цо цуьнга, قال: نعم. Анасо элира: ба, дора цо ламаз аьлла. Бухари, Муслим чохь деана долу хьадис ду яра. Тхан хьадисехь вайн билгал долу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен когахь мача йолуш ламаз деш хилла аьлла. Когахь ламаз долуш тӀаккха, окха СаӀид ибн Язида хеттан Анасига, Делан Элчан оццул чӀогӀа бӀаьрг меттиг хилла-кх уьш, оцу Делан Элчан суннат тӀехь массо а хӀума хоьттуш, массо а хӀума хоьттуш, именно цунах тардала гӀерташ, массо а хӀуманна тӀехь, даже оцу ламаза когах йолу мача тӀехь а даже цунах тардала гӀерташ, къахьоьгуш хилла и нах цу хенахь. Вай санна ца хилла, вай керста нахах тардала гӀерташ лелаш ду, дохар тӀехь а, вахар тӀехь, вар тӀехь, Делан Элчан суннат Ӏадда дитина. Аллахул мустаӀан. ТӀаккха окху хьадискахь билгал долу вайна Делан Элчанна суннат хилара когахь мача йолуш ламаз дар. Делан Элчано деш хилла иза. ТӀаккха окху хьадискахь билгал долу вайна маьждиг чу ваха мегаш хилар мача йолуш когахь. Тударгаш хуьлийла цуьнан уьш, я сандаликаш хуьлийла цуьнан уьш, цӀанйичхьана цо уьш, бугӀера цӀанйичхьана, я боьхалла дӀаеккхичхьана цо. Хьалха, вайна ма-хаъара, хьалха маьждига чохь кузанаш ца хилла, хьалха жагӀ хилла чохь, дукхачу хьолахь жагӀ буьллуш хилла цара бугӀе. ЖагӀ тосуш хилла я нийссош хилла, песокка царна. Ну, шайн дукхачу хьолахь песок хилла, я жагӀ хилла, я и цхьа, оцу пальмовый волокнашах еш, оцу пальмашах тӀе хьадогӀуш патаргашах еш, цхьа куза санна, цхьа чӀогӀа бекъа болуш, куза санна Ӏарбийн махкашкахь Ӏийна волчун гина хир бу уьш, иштта цхьа кузанаш тосуш хилла цара. ТӀаккха уьш шайн мача санна, аслунгахь шайн мача санна чу боьлхуш хилла уьш маьждиг чу цу хенахь. Шайн, тӀаккха вай хьадаркор ду, и хьадис Делан Элчангара деана долу, и бугӀера боьхалла, мача тӀера боьхалла дӀаеккхичхьана, хьагуш йолу боьхалла, цхьа нажас елахь цунна, масалан, цхьанхьа тӀеваьлла, цхьанхьа хьашт доцчу тӀеваьлла, я тӀе ког баьккхина цхьа хӀума хилча, иштта меттехь хьагуш хӀума делахь, иза цо лаьтта дӀа ца хьакхий, цӀана а йина, дӀа чу воьду и шен маьждиг чу. ТӀаккха хӀинца вай, хӀинца замане дехкхича, иза цхьаболу нах чӀогӀа цецбуьйлу, маьждиг чу мача эцна муха гӀур ву, я тударгаш йохьуш муха гӀур ву бохуша, иза цхьа боьха хеташ санна, я цхьа акха хета царна иза. Амма Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат ду иза, тӀаккха и суннат хилар сов, Делан Элчан амар ду иза. Бу Абу Дауд чохь деана, Шаддад ибн Авсу дийцина хьадис ду, Делан Элчано аьлла, жуьгташах тар ма лелаш аьлла. Жуьгташах тар ма лелаш, цара шайн ламазехьа, ша когахь мача йолуш цара ламаз ца до шуна, я когахь маьхьсиш йолуш цара ламаз ца до шуна, мачи маьхьсиши аьлла хьахдина-кх цо. Мача йолуш я маьхьсиш йолуш цара ламаз ца до шуна, царах тера ма хилалаш аьлла-кх цо. Царах тера ма хилалаш, де бохург ду иза. ТӀаккха Абу Дауда дийцина кхин хьадис ду, Абу СаӀид ал-Худрис дийцина: «إذا جاء أحدكم المسجد فلينظر». Ша маьждиге цхьаъ хьавеача, шайн мача бухе хьовсийла шу. «فإن رأى في نعليه قذرا أو أذى فليمسحه وليصل فيهما». И тӀаккха маьждиг чу чоьхьа валале шен кога мача бухе а хьаьжна, цу тӀехь цхьа нажасат гохьа, лаьтта чӀогӀа вахьа кхидӀа цӀана а, и тӀаккха дӀа чу гӀойла шу аьлла, деана Абу СаӀид ал-Худригара. И цундела Делан Элчан суннат хилар билгал долу вайна ламазгахьа, ламазгахь цара мача царний ламаз деш хилар. ТӀаккха кхин хьадисаш ду-кх вайн деана, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил вахьа дуьрсина цо ламаз деш лаьттачахьа, хьан сандалик бухахьа нажасат ю хьуна аьлла, цо цуьнга хабар дина, цо ламаз деш лаьттачахь когара сандалик дӀа а еккхина, тӀаккха тӀехь лаьтташ болу мел болу Делан Элчан накъосташа а массара а когара дӀакхийсина шайн мача, иза вахьа дуьрсина, амар вахьа дуьрсина моьттуш, иза ламаз дан мегаш дац когахь мача йолуш аьлла. Иштта тӀаккха Делан Элчано аьлла-кх цаьрга шена Жибрило хаам бинера мача боьха ю хьан аьлла. Цундела дӀаехкинера ша иза аьлла. ХӀумма а дац шуна аьлла, да, хаам бина-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вайна билгал до Делан Элчано мачашца ламаз деш хилар. ТӀаккха вайна иза суннат ду, вай, масалан, цхьана арахь хилахь, межиг, масалан, новкъахь цхьа аренгахь вай ламаз деш хилахь, я вай гӀала юккъехь ламаз деш хилахь, вайна гӀолехь дерг, суннат дерг, вай коьгахь мачашца ламаз дар ду. Иза Делан Элчан суннат ду. Амма межиг чохь куза хилахь, тӀаккха хьо иза вахана мачашца хьо чу водахь, хьуна наха инкарло йийр ю, цундела Ӏеламнаха олу, маслахьате хьаьжжина ду иза, масалан, межиг чохь нах чубоьлхуш, иштта цхьадолу межигаш хуьлу-кх, масалан, Ӏарбу пачхьалкхашкахь хуьлу уьш, иштта чохь куза а боцуш, масалан, цхьа хьалха санна межигаш хуьлу-кх дисина. Иштта межиг хилахь, шен мачашца чу вахар гӀолехь ду цунна, амма цхьа куза а болуш цӀандина лаьтташ межиг хьо цу мача эцна чу водахь, тӀаккха хьуна цара инкарло йийр ю, хьуна зе дукхах дер ду, пайданел, цундела цунна хӀуманах ларвала веза, шен маслахьате хьажа веза, тӀаккха иза цуьнга юхадоьрзуш ду. Цундела вайна сунната арахь хилахь, миччахь хилахь, вайн коьгахь мача йолуш ламаз дар суннат дуй билгал даьлчхьана иза коьртаниг ду вайна, амма межига муха ду хьаьжжина шен Ӏамал йийр ю цо цига чохь. ТӀаккха Делан Элчан сунната, Делан Элчан шарӀа хийцалаш дац зама хийцаяларх, суннат суннат дуьсуш ду, амма иза леладар, ца леладар, иза уже хьовсина вай межиге хьовсина, вай замане хьовсина, вай меттиге хьовсина вай, я цуьнца Ӏамал йийр ю вай. Иза вай аслунгахь вайн хаа дезаш дерг хӀун ду, иза суннат хилар ду. Суннат хилар коьгахь мача йолуш ламаз дар суннат хилар ду, амма ша арахь виснехь иштта меттехь и суннат кхочушдан хьожур ву иза, амма иза межиг чохь, цӀена межиг чохь иза валехь, я мача чу ян мега, ца мегаш межиг далехь, цу меттехь шен мача охьа а яхна чугӀур ву иза. Аллаху аӀлам. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.